Chini amani kok sawi bo sathothok, chini amani kok sawi bo sathothok, khwnawi bo khwnathothok, chini Kokborok, chini Kokborok, chini amani kok sawi bo sathothok, chini amani kok sawi bo sathothok, khwnawi bo khwnathothok, chini Kokborok, chini Kokborok. Salnwi saltham watwi phaiwi je kwbangma nokrok dera mani o bisingo relief camp kwbangma thaino khaijakha. Nwng tini sak baithang berai naima bising bomo hai nukha ba borok chamung rok bomo hai khe cholai tong? Chamung puilani dino, prothom dino kisa kosto wnglaikha, karon hothat sa disaster ba omo haino wngsinai bwle. Hwnkhe tini DM phaikha, hwnkhe tabuk ani loge BDO saheb tongo, hwnkhe SDM tongo, continuously chwng communication no tongo, joto jaga no jate kunu ekta crisis phano wngya twi khai chwng joto jaga no visit khai tongo, hwnkhe 780, 750 am hai families wngkha relief camp o ma phaikha chini Monu RD block ni under o around 16, 17, 16, 17 ta hai relief camp ma sanamkha. Obo tak buphuru chwng bongno release khai manai ba buphuru bongno nogo rohoi manai saimaya kho, karon climate ni upore depend khaio. Hwnkhe chwng continuously watch o tongnai, emergency helpline number bo chwng jotono bagwi rwkha, volunteers rok bo tongo, jotono khel khaiwi chwng public bai malai tongo ta.